Hari ini, mari kita berkongsi firman Tuhan di bawah tajuk seperti yang diajarkan Alkitab. Apabila meneliti ajaran-ajaran 66 buah buku Alkitab, kita boleh mendapati kerja penyelamatan yang menakjubkan berlaku apabila umat Tuhan mengikuti pengajaran Alkitab. Kita harus memiliki iman itu yang sama. Hasil ketaatan dan ketidaktaatan kita terhadap perintah Tuhan sangat berbeza. Hari ini, mari kita belajar tentang topik ketaatan dan nama baru Tuhan Bapa yang datang ke bumi pada zaman Roh Kudus. Marilah melihat buku 2 Raja-Raja, bab 5 ayat 1. Naaman, Panglima Raja Aram, adalah seorang terpandang di hadapan tuannya dan sangat disayangi. Sebab oleh dia, Tuhan telah memberikan kemenangan kepada orang Aram. Tetapi orang itu, seorang pahlawan tentera sakit kusta. Panglima tentera Raja Aram adalah seperti menteri pertahanan atau general atasan hari ini. Walaupun dia ialah askar yang begitu berani, dia menderita penyakit kusta. Ayat 8. Segera sesudah didengar Elisa, abdi Tuhan itu, bahwa Raja Israel mengoyakkan pakaiannya, dikirimnyalah pesan kepada Raja, bunyinya, "Mengapa engkau mengoyakkan pakaianmu? Biarlah ia datang kepadaku, supaya ia tahu bahwa ada seorang nabi di Israel." Kemudian datanglah Naaman, lalu berhenti di depan pintu rumah Elisa. Elisa menyuruh seorang suruhan kepadanya mengatakan, "Pergilah mandi 7 kali dalam sungai Yordan, maka tubuhmu akan pulih kembali, sehingga engkau menjadi sembuh." Naaman, panglima itu pergi berjumpa Elisa. Dia datang dari jauh ke Israel, dengan harapan menyembuhkan penyakit kustanya. Meskipun dia seorang panglima tentera yang berkedudukan tinggi, Elisa bahkan tidak keluar untuk berjumpa dia, tetapi cuma mengutus seorang pesuruh dengan arahan untuknya. "Pergilah, mandi 7 kali dalam sungai Yordan, maka engkau menjadi sembuh." Naaman berfikir, melalui upacara jenis apa akan aku disembuhkan? Namun, dia menjadi marah apabila Elisa bahkan tidak keluar, tetapi hanya mengutus seorang pesuruh. Mari sambung membaca. Tetapi pergilah Naaman dengan gusar, sambil berkata, "Aku sangka bahwa setidak-tidaknya ia datang keluar dan berdiri memanggil nama Tuhan, Tuhannya, lalu menggerak-gerakkan tangannya di atas tempat penyakit itu, dan dengan demikian menyembuhkan penyakit kustaku. Bukankah Abana dan Papar, sungai-sungai Damsyik, lebih baik dari segala sungai di Israel? Bukankah aku dapat mandi di sana dan menjadi sembuh?" Dia menyatakan kemarahannya, mengatakan, "Bukankah Abana dan Papar, sungai-sungai Damsyik, lebih baik dari segala sungai di Israel? Bukankah aku dapat mandi di sana dan menjadi sembuh? Bukankah aku dapat mandi di sana dan menjadi sembuh?" Kemudian berpalinglah ia dan pergi dengan panas hati. Tetapi pegawai-pegawainya datang mendekat, serta berkata kepadanya, "Bapa, seandainya Nabi itu menyuruh perkara yang suka kepadamu, bukankah Bapa akan melakukannya? Apalagi sekarang, ia hanya berkata kepadamu, 'Mandilah dan engkau akan menjadi sembuh.'" Maka turunlah ia membenamkan dirinya 7 kali dalam sungai Yordan, sesuai dengan perkataan abdi Tuhan itu. Lalu pulihlah tubuhnya kembali seperti tubuh seorang anak, dan ia menjadi sihat semula. Naaman hampir mahu pulang ke negaranya, tanpa melakukan apa yang diajarkan Nabi. Pada masa itu, hambanya memujuknya, "Seandainya Nabi itu menyuruh perkara yang suka kepadamu, bukankah Tuhan akan melakukannya? Mengapakah Tuhan tidak mengikuti arahan Nabi, memandangkan ia begitu mudah?" Naaman membenamkan dirinya 7 kali dalam sungai Yordan, menurut nasihat mereka. Lalu penyakit kustanya disembuhkan, dan tubuhnya menjadi sihat semula, seperti tubuh seorang anak.
Ini dicatatkan di dalam buku 2 Raja-Raja bab 5. Pada masa lalu, setiap kali orang mengikuti apa yang diajarkan Tuhan atau para nabi, hasil yang baik diperoleh. Melalui apa yang terjadi pada masa lalu, Tuhan menunjukkan kepada kita jenis iman yang harus kita miliki pada zaman ini. Jika Naaman tidak mengikuti apa yang diajarkan Tuhan, tetapi pulang ke negaranya untuk membenamkan dirinya dalam sungai Abana dan papar 7 kali atau bahkan 70 kali mengikuti fikirannya sendiri, dapatkah penyakit kustanya disembuhkan? Bukankah itu firman Tuhan disampaikan melalui mulut Nabi yang menyembuhkannya? Jika sungai Yordan sendiri berkesan untuk menyembuhkan penyakit kusta, bukan hanya Naaman, tetapi semua pesakit kusta di Israel akan disembuhkan setelah membenamkan diri mereka dalam sungai Yordan. Ini sebabnya kita tidak boleh menambahkan fikiran kita maupun mengurangkan sesuatu daripada kata-kata Alkitab, seperti yang tertulis di dalam buku Wahyu bab 22. Marilah melihat buku Wahyu, bab 22 ayat 18. Aku bersaksi kepada setiap orang yang mendengar perkataan-perkataan nubuat dari kitab ini. Bukankah buku ini merujuk kepada Alkitab? Jika seorang menambahkan sesuatu kepada perkataan-perkataan ini, maka Tuhan akan menambahkan kepadanya malapetaka-malapetaka yang tertulis di dalam kitab ini. Kita harus berhati-hati jangan menambahkan pendapat orang ke dalam Alkitab dan tidak harus mengurangkan sesuatu daripada kata-kata Tuhan. Ini adalah kehendak Tuhan di dalam buku Wahyu, bab 22 ayat 18. Marilah melihat ayat 19. Dan jikalau seorang mengurangkan sesuatu dari perkataan-perkataan dari kitab nubuat ini, mengurangkan bermaksud mengambil, maka Tuhan akan mengambil bagiannya dari pohon kehidupan dan dari kota kudus, seperti yang tertulis di dalam kitab ini. Dalam arti kata lain, Tuhan akan mengambil hak keistimewaan untuk memasuki kerajaan syurga yang abadi. Bukankah semua ini bermaksud bahwa kita mesti bertindak seperti yang diajarkan Alkitab? Kadang-kala orang berkata, gereja Tuhan menyanyikan nyanyian baru. Tambahan lagi, mereka tidak berdoa dalam nama Yehova atau Yesus, tetapi dalam nama baru An Sang Hong. Semua ini adalah sangat pelik. Sekiranya ini bukan seperti yang diajarkan Alkitab, itu adalah masalah besar, betul? Sebaliknya, jika itu ditunjukkan di dalam Alkitab, gereja-gereja yang tidak mengikutinya akan menjadi masalah besar, betul? Mari kita lihat buku Pengkhotbah bab 3 dan memeriksa setiap kata ini. Bab 3 ayat 1. Untuk segala sesuatu ada apa? Segala sesuatu ada masanya. Untuk apapun di bawah langit ada waktunya. Tuhan menetapkan masa untuk segala sesuatu. Begitu juga kehidupan kita. Semua makhluk hidup, sama ada anjing, lalat sehari, atau manusia, mempunyai jangka hayat masing-masing. Bolehkah seseorang hidup lebih lama hanya dengan berfikir, aku ingin hidup 300 tahun? Tuhan menetapkan had masa untuk segala sesuatu. Dengan cara yang sama, terdapat masa dan waktu untuk penyempurnaan penebusan kita. Untuk keselamatan manusia, Tuhan membahagikan masa dari Adam hingga pengakhiran dunia kepada 3 zaman yang berbeza. Zaman pertama ialah zaman Bapa. Tuhan menetapkan satu zaman apabila Tuhan Bapa membimbing kerja penyelamatan. Kemudian terdapat zaman Anak, apabila orang mengikut Yesus sebagai penyelamat. Dan Alkitab mengajar bahawa zaman yang kita hidup sekarang ialah zaman Roh Kudus. Melalui zaman Bapa, zaman Anak, dan zaman Roh Kudus, kerja penebusan Tuhan akan disempurnakan. Kita harus ingat bahawa dalam setiap zaman, terdapat masa untuk segala sesuatu. Terdapat jangka masa yang ditetapkan untuk zaman Bapa, dan jangka masa yang ditetapkan untuk zaman Anak juga.
Memandangkan Tuhan membahagikan kerja penebusan kepada 3 zaman, pasti ada jangka masa yang tertentu untuk setiap zaman. Mari kita belajar bagaimana Tuhan membimbing kerja penebusannya sepanjang 3 zaman ini. Marilah melihat buku Matius bab 28, ayat 18. Yesus mendekati mereka dan berkata, "Kepadaku telah diberikan segala kuasa di surga dan di bumi. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu." Di sini, kita perlu fokus. Pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka. Baptislah mereka dalam nama siapa? Memandangkan ia berkata, baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Mesti ada nama Tuhan Bapa yang melaksanakan kerja ini. Ia juga berkata, baptislah dalam nama Anak. Jadi mesti ada nama Tuhan Anak yang melaksanakan kerja ini. Akhirnya ia berkata, baptislah dalam nama Roh Kudus. Oleh itu, apa yang mesti wujud juga untuk Roh Kudus? Mesti ada nama Roh Kudus. Hari ini, tiada gereja membaptis orang dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus, kecuali gereja Tuhan. Ini benar-benar menakjubkan. Gereja-gereja itu tidak sepenuhnya memahami nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Bukankah mereka seharusnya mengikuti pengajaran Alkitab? Semasa Nuh membina Bahtera, dia melakukan segala-galanya yang diperintahkan Tuhan kepadanya dan diselamatkan. Bukankah Naaman juga disembuhkan daripada penyakit kustanya kerana dia mandi dalam sungai Yordan? Dalam ketaatan kepada arahan Nabi Elisa, demikian juga, Yesus mengajak kita di dalam buku Matius bab 28, bahwa mesti ada nama Bapa, nama Anak, dan nama Roh Kudus, dan bahwa kita mesti membaptis orang dalam nama-nama itu. Nama Tuhan Bapa ialah Yehova. Apabila Tuhan datang ke bumi dan membimbing kerja penebusan pada zaman Anak, namanya ialah Yesus. Kalau begitu, mesti ada nama Roh Kudus juga. Hanya baptisan yang dilakukan dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus boleh dianggap sebagai tanda keselamatan yang benar. Memandangkan kita hidup pada zaman Roh Kudus, bukankah hanya ketika kita mengetahui nama Roh Kudus, kita dapat menjalani jalan keselamatan yang Tuhan perintahkan? Walau bagaimanapun, pada zaman ini, bukankah semua gereja berdoa dalam nama Yesus? Apabila mereka ditanya, mengapakah kamu berdoa dalam nama Yesus? Jawaban mereka adalah kabur. Apabila kita memahami dengan jelas jawaban kepada soalan-soalan berikut, mengapakah mereka berdoa dalam nama Yehova? Mengapakah mereka berdoa dalam nama Yesus? Mengapakah harus berdoa dalam nama Kristus Ansanghong pada zaman ini? Kita dapat bertindak mengikut kesedaran kita dan mengarahkan iman kita ke arah kerajaan syurga. Marilah melihat buku Yesaya, bab 43 ayat 11. Akulah Tuhan, dan tidak ada apa, tidak ada juru selamat selain daripadaku. Ada tertulis bahawa selain daripada Tuhan Yehova, tidak ada penyelamat lain. Penyelamat pada zaman Bapa ialah Tuhan Yehova. Tetapi, mari kita lihat bagaimana nama penyelamat berubah selepas Yesus datang ke bumi. Marilah melihat buku Kisah Para Rasul, bab 4 ayat 11. Yesus telah menjadi batu penjuru, dan keselamatan tidak ada di dalam siapapun juga selain di dalam Dia. Sebab di bawah kolong langit ini, tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia, yang olehnya kita dapat diselamatkan. Buku Yesaya bab 43 berkata, tidak ada juru selamat selain daripada Yehova. Dan buku Kisah Para Rasul berkata, tidak ada nama selain daripada Yesus, yang olehnya kita dapat diselamatkan.
Sebilangan mungkin salah faham dan berkata, bukankah ini perjanggahan di dalam Alkitab? Tuhan Bapa, Tuhan Anak, dan Tuhan Roh Kudus ialah Tuhan yang satu dan sama. Mereka semua adalah satu dan penyelamat yang sama, tetapi berada pada zaman yang berbeza. Sebagai contoh, pada zaman Bapa, satu nama digunakan sebagai penyelamat. Pada zaman Anak, nama yang berbeza digunakan sebagai penyelamat. Dan pada zaman Roh Kudus, nama yang lain digunakan sebagai penyelamat. Oleh itu, zaman menentukan nama yang dapat menyelamatkan kita. Kalau begitu, siapakah nama penyelamat pada zaman Roh Kudus? Mari kita lihat buku Wahyu untuk memastikan ini. Buku Wahyu bab 3 ayat 12. Barang siapa menang, ia akan kujadikan sokong guru di dalam bait suci Tuhanku, dan ia tidak akan keluar lagi dari situ. Dan padanya akan kutuliskan nama Tuhanku, nama kota Tuhanku, yaitu Yerusalem baru, yang turun dari surga dari Tuhanku, dan apa yang dia tulis, dan namaku yang baru. Ku di sini merujuk kepada siapa? Yesus sendiri mengajarkan bahwa dia akan mempunyai nama baru. Nama baru, selain daripada Yesus, ialah nama Roh Kudus. Tujuan nama adalah untuk disebut oleh orang lain. Walaupun nama itu milik Anda, bukankah lebih banyak digunakan oleh orang lain daripada Anda? Di sini juga, Yesus berkata, padanya akan kutuliskan namaku yang baru. Kalau begitu, pada zaman bila nama baru itu digunakan, bukan pada zaman Bapa, maupun zaman Anak, tetapi pada zaman terakhir, zaman Roh Kudus, nama baru mesti muncul. Marilah memastikan ini. Buku Wahyu bab 1 ayat 1. Inilah wahyu Yesus Kristus yang ditunjukkannya kepada hamba-hambanya, apa yang harus segera terjadi, dan oleh malaikatnya yang diutusnya, ia telah menyatakannya kepada hambanya Yohanes. Apa yang harus segera terjadi merujuk kepada masa depan. Memandangkan Yohanes menulis apa yang harus segera terjadi, bukankah ini ramalan-ramalan tentang zaman Roh Kudus? Itulah mengapa ada tertulis dalam bab 3, namaku yang baru. Alkitab memberitahu kita bahwa pada zaman Roh Kudus, nama baru Yesus akan menyelamatkan kita. Dalam setiap zaman, mari kita ketahui umat Tuhan mesti menjadi saksi siapa. Mari kita lihat buku Yesaya bab 43 semula. Buku Yesaya bab 43, ayat 10. Kamu inilah saksi-saksiku, demikianlah firman Tuhan, dan hambaku yang telah kupilih, supaya kamu tahu dan percaya kepadaku, dan mengerti bahwa aku tetap Dia. Sebelum aku tidak ada Tuhan dibentuk, dan sesudah aku tidak akan ada lagi. Pada zaman Bapa, para nabi melayani sebagai saksi yang membuktikan bahwa Yehova ialah penyelamat. Mereka menjadi saksi siapa? Selepas Yesus datang, buku Kisah Para Rasul bab 1 ayat 6 berkata, maka bertanyalah mereka yang berkumpul di situ, Tuhan, maukah Engkau pada masa ini memulihkan kerajaan bagi Israel? Jawabnya, Engkau tidak perlu mengetahui masa dan waktu yang ditetapkan Bapa sendiri menurut kuasanya, tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksi siapa? Saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Di dalam buku Yesaya bab 43, semua penganut pada zaman itu menjadi saksi Yehova. Tetapi di dalam buku Kisah Para Rasul bab 1, orang menjadi saksi Yesus. Di dalam buku Matius bab 24 ia berkata, apabila ranting-ranting pokok ara melembut dan mulai bertunas, kamu tahu bahwa anak manusia sudah di ambang pintu. Mulai dari masa ramalan ini, zaman Roh Kudus bermula. Seperti mana terdapat masa untuk segala sesuatu, terdapat juga masa untuk nama baru. Nama Yehova perlu digunakan sehingga Yesus datang. Dan nama Yesus perlu digunakan sehingga Dia datang buat kali kedua. Nama barunya harus digunakan ketika Dia datang buat kali kedua. Ini ialah jalan keselamatan diajarkan di dalam Alkitab.
Jika Naaman coba menyembuhkan penyakit kustanya dengan caranya sendiri, dia tidak akan disembuhkan. Nuh diselamatkan, manakala yang lain semua dimusnahkan, kerana dia melakukan segala-galanya seperti yang diajarkan Tuhan. Pada zaman Bapa dalam nama Yehova, pada zaman Anak dalam nama Yesus, pada zaman Roh Kudus dalam nama baru Yesus, bahwa kerja penebusan yang sempurna akan selesai. Kalau begitu, semua gereja berdoa dalam nama siapa hari ini? Mereka semua berdoa dalam nama Yesus. Bagaimana pula Abraham, Nuh, Ishak, Yakub, Elia, dan Elisa yang hidup sebelum Yesus datang ke bumi? Adakah mereka berdoa, mari kita berdoa dalam nama kudus Yesus? Tidak. Mengapa? Abraham dan Nuh hidup pada zaman bila? Zaman Bapa. Jadi mereka semua berdoa dalam nama Yehova. Tetapi selepas Yesus datang ke bumi, nama berubah dan umat Tuhan berkata, "Aku berdoa dalam nama kudus Yesus." Mereka melakukan ini kerana doa mereka boleh dijawab hanya ketika mereka berdoa dalam nama penyelamat pada zaman mereka masing-masing. Mari kita memastikan ini melalui Alkitab. Marilah melihat buku Mazmur, bab 116, ayat 4. Tetapi aku menyuruhkan nama siapa? Menyuruhkan nama Tuhan. Ya Tuhan, luputkanlah kiranya aku. Selepas Yesus datang, bagaimana doa mereka berubah? Buku Yohanes bab 16, ayat 24. Sampai sekarang, kamu belum meminta sesuatu pun dalam namaku. Maksudnya, sampai sekarang kamu belum berdoa dalam nama Yesus. Apa yang dia katakan selepas itu? Mulai sekarang, mintalah maka kamu akan menerima, supaya penuhlah sukacitamu. Oleh sebab dia hampir mahu mengetepikan tubuhnya dan naik ke syurga. Dia berkata, sampai sekarang, kamu belum berdoa dalam namaku. Mulai sekarang, berdoalah dalam namaku. Sehingga Yesus memberikan pengajaran ini, semua penganut berdoa dalam nama Yehova. Namun, setelah Yesus naik ke syurga, mereka semua mula berdoa dalam nama Yesus. Pada zaman Bapa, mereka berdoa dalam nama Yehova. Pada zaman Anak, mereka berdoa dalam nama Yesus. Kalau begitu, kita harus berdoa dalam nama siapa pada zaman Roh Kudus? Jelas bahwa kita harus berdoa dalam nama baru. Menurut Alkitab, Trinity bermaksud Tuhan Bapa, Tuhan Anak, dan Tuhan Roh Kudus adalah satu. Walaupun Tuhan memainkan 3 peranan dari zaman Adam hingga ke pengakhiran dunia untuk penyempurnaan kerja penebusannya, ketiga-tiga adalah satu dan Tuhan yang sama. Kita sudah melihat kesaksian Alkitab tentang penyelamat yang akan datang pada zaman Roh Kudus. Seperti yang tertulis di dalam buku Yesaya, sesungguhnya inilah Tuhan kita. Kita sudah menantikan Dia dan Dia menyelamatkan kita. Kristus Ansang Hung, ialah Dia yang datang ke bumi sebagai penyelamat pada zaman Roh Kudus. Adakah fakta bahwa kita memanggil nama baru Yesus bermaksud bahwa kita tidak percaya kepada Yesus? Bukankah kita menerima nama baru Yesus ketika Dia datang buat kali kedua kerana kita percaya kepada Yesus secara mutlak? Mari kita mengesahkan bahwa Tuhan membuka jalan keselamatan untuk manusia dengan nama Yehova pada zaman Bapa, Yesus pada zaman Anak, dan Kristus Ansang Hung pada zaman Roh Kudus. Pada zaman Bapa, orang memanggil nama siapa untuk diselamatkan? Marilah melihat buku Yoel, bab 2 ayat 32. Dan barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Pada zaman Bapa, orang yang memanggil nama Yehova akan diselamatkan. Zaman Anak berterusan, sehingga Yesus datang ke bumi buat kali kedua. Orang memang dapat diselamatkan dengan nama Yesus sehingga masa itu. Marilah melihat buku Roma, bab 10 ayat 9. Sebab jika kamu mengaku dengan mulutmu bahwa Yesus adalah Tuhan, dan percaya dalam hatimu
bahwa Tuhan telah membangkitkan dia dari antara orang mati, maka kamu akan apa? Kamu akan diselamatkan. Bilakah zaman ini? Tadi kita lihat di dalam buku Yoel bab 2, bahwa barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Namun di sini, barang siapa yang berseru kepada nama Yesus akan diselamatkan. Bolehkah terdapat perjanggahan di dalam Alkitab? Apabila kita memahami hak masa sepenuhnya, kita boleh mendapat jawapan tepat daripada Alkitab. Seperti yang Anda lihat, Alkitab menjelaskannya. Jika kamu memanggil nama Yesus, kamu akan diselamatkan. Apabila zaman anak berakhir dan zaman Roh Kudus bermula, nama siapa yang harus dipanggil untuk diselamatkan? Kita tidak dapat diselamatkan tanpa memanggil nama baru. Dalam ramalan buku Matius bab 24, apabila ranting-ranting pokok ara melembut dan mulai bertunas, kamu tahu bahwa anak manusia sudah diambang pintu. Ini memberitahu semua orang bila Yesus akan datang ke bumi buat kali kedua. Selepas masa itu, kerja penebusan Tuhan akan dilaksanakan dalam nama Roh Kudus. Mulai masa itu, Anda tidak dapat diselamatkan dengan memanggil nama Yehova atau Yesus. Kerana zaman nama baru telah datang. Apabila kamu memanggil nama baru, kamu akan diselamatkan. Inilah apa yang Tuhan ajarkan melalui Alkitab. Berdoa dalam nama baru, menyanyikan pujian kepada nama baru. Pada zaman Bapa, mereka memuji siapa dengan lagu Tuhan Yehova. Ada tercatat di dalam buku Mazmur, Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Semua tujuan dan tumpuan lagu adalah untuk menyanyikan pujian, memberikan kesyukuran, kemuliaan, dan penghormatan kepada penyelamat pada zaman itu. Pada zaman anak, mereka memuji siapa dengan lagu Yesus Kristus. Haleluya! Yesus telah bangkit dan naik tinggi. Yesus, Yesus, Yesus yang berharga. Karuniakan rahmat untuk lebih mempercayai Dia. Mereka semua menyanyikan pujian dalam nama Yesus. Mengapakah nama Yehova tidak disebutkan bahkan sekali? Bukankah pelik? Mengapakah ini terjadi? Kerana setiap zaman mempunyai jangka masa yang ditetapkan. Terdapat masa untuk zaman Bapa dan juga masa untuk zaman anak. Pada zaman Roh Kudus, semua kerja penebusan untuk menyelamatkan manusia akan dilaksanakan melalui nama baru. Untuk menerima keselamatan, Alkitab mengajarkan bahawa doa dan pujian kita harus dalam nama baru Kristus Ansang Hong, penyelamat pada zaman ini. Hari ini, kita telah mengesahkan melalui Alkitab bahawa kita mengikuti kehendak Tuhan. Mari kita memberikan kemuliaan, kesyukuran, dan penghormatan yang abadi kepada Bapa Syurgawi Ansang Hong dan Ibu Syurgawi Yerusalem Baru yang datang ke bumi menurut semua ramalan Alkitab. Saya berharap bahawa kita semua akan menerima keselamatan kekal dan memasuki kerajaan syurga dengan mengikuti kemana sahaja nama baru membimbing kita pada zaman ini. Terima kasih.